Hallelujah. Amen. Tlogpela prophet ya rena mo iruleng service ka thape. Dimo tate papa Ramasedi, dimo tate re rapela re tate ka ge re tlo thoma service ya rena tate ba le rena o re thushe tate re goniše gore re tle re kgone go dira tšeo tate di tlo diraga gare ga service tate ba sa nyakego service ya tate e tšwela pele tate ke a ba emiša ka lebitso le le maatla la morena Jesu, amen. Ka thoma koša bjalo re tumiša Modimo. Nako sekwaba msebenzi ngokufuna umsebenzi usebenze umsebenzi amandla sekhona matake orden sada ya mata ku show no mata ki lor cheka stock ma ku show no vile ra target ma stock so sta ka no mata pas target ku show ta ba thobo ko yani sa thobo we ra ko tshela di lo mata ya show. Hallelujah. Amen. Ke be ke rata go le dumedisa ka lebitso la morena Jesu. Amen. Amen. Ya nna ka mo pele ga lone ke sister Isabella ne. Ke go tshwara la praise and worship tsatsing na le godo. Praise and worship e bohlokwa bazalwane. Praise and worship e fara gore o tumishe modimo wa gago. O bona ka re o tsoka ke mo gago. Amen. Bazalwane. Amen. Ka tshaba go tumisha mogolo ba modimo. Le mona o nyako ka no go tama mo fase wa tumisha modimo wa gago. As now o sa makeno tsa go tswa pateng bazalwane. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Bana bjalo ke gopela le mpuleleng Psalm 88 verse 2. Re kwe gore na ga botsi thapelo e bohlokwa go fihla kae. Hallelujah. Amen. Thomeleng yana kosha nyana. Riveri sina buboni. Amen. Hallelujah. Malabulabu. Ariti ya Jesu. Aritatswa. Ya bona ke mata ne. No mata. O tshwarela stock se fresh mata. Stock se ntswembe mata. Sa rulwa mo tshwere mata. A te go ro tshwere stock mata. Speaking of the devil mata. Ya so stock mata. Mata. Slender saka mata. Wa mo tshwara saka mata. O bona sa jumpise mata, sa jumpise. Bona ki no mata ba re fi. Ra mata ba re vai. Go jala ke msa tshwara ke baka mo gale. Ya wa mara mata. Taba yo e maka ai yona. Bona nya go lokela mo. Si my sister para go blabdisa le. Kon ma bitso la. My sister ba ska ba bjang. Ska ba snacks so. Bla bla bla. Wa ifo kumlelela so. My sister le. Para go blabdisa. Bla bla bla. At least bla bla le. Talk to me. Hey sister, I'm going to be clean. Can I go over Papa? Thapelo ya ka ai fihle pele ga gago mme selo sa ka o se sekegele tsebe
Haleluya bazalwane. Amen. Ke tshepa le lekwele lentsi la modimo. Amen. Ba re ke verse re ba tswa la ga ena gone bale e fore thapelo ya ka e tlapile ga gago. Bazalwane gone bale ke gopela gore rapeleng re tumishe modimo. Modimo ke mogolo. Modimo o maka mehlolo everyday bazalwane. Gone bale bazalwane ke be ke go rata gore le rapeleneng. A ke nyaka go bona motho a le busy a eme a sa rapele bazalwane. Gone bale ke nako ya bohlokwa o tshwanetse o rapele modimo wa gago bazalwane. Re ka thoma go rapela. Mat, Mat. kan lu sa dula fast mat. Mfo. Staf so sa taya mat. Mat, anak kita guna dulu ku fast mat. Mat, anak ku sih nak makan ya. Ay mat, kita dulu fast mat. Modimo papa modimo tate Jehova bona sna tla go modimo papa tate Jehova ke rapela go sholokilego modimo papa ke rapela ke rapela oro modimo papa ke bogolo tsona modimo tate Jehova tse sa lokago modimo papa modimo tate Jehova ke rapela le moya wa sa Oya ka iwen ka no moa hala se to Rafael wa jeka unya ka yingi fire fire Soha fire fire Sepeda ka biyalo! Saya! Saya! Ang sakit niya ka mo! Sakit niya ka! Ano niya kayo suotin? Ano niya kayo iwan? Ano niya kayo ay nakasaniyan? Ay nakasaniyan na! Ano niya kayo iwan? Lati.